Tulum. Páirthas trá a haon an lucht túncar agus an lucht Instagram aréin. Nu an bhfuil sé? Nuair a tháinig bé an seo I míúil, bhí úna orm ar cumann na háite. Tarlam agus Faigh ar an mhaith, ar an olc agus ar an ngrána. Hola y bienvenida a Tulum. Oh, sin an tongue bhí ceart. Díomh agus fáilte go Tulum. Tá mí ag fannacht san óstán áling seo leis an ordáin seo leis na hamach is gacród le haig ceire ihe. Agus I rit ar nám an seo tá sé ar inting going dul go dtí cúpla fothraigh mai gach eile, dul go dtí san nóte eile, agus féic timpeall na háite an seo I Tulum. So tarlam agus féic míad ar Tulum le chéile. Tháinig na maigig an seo agus thóg siad an chathair seo in aice leis an bharige carib idir an 3 hísteig agus an 5 hísteig. So seo é ceantas na baile is déanaí maigig atá an seo. Trádra a bhí a gceist an seo, go háirtha trádra obsidian agus tuis go raibh an áit seo có luachmhar thóg siad balla timpeall an baile chun na fáileatha mara a cumad amach. Níl éon rion den bhaile sin fága ach go fóil tá na fothraigh ann agus tá clú agus cáil ag buint lotha agus leis na sanótés atá in san áit seo chomh. Chrisimar ar Tulum a réir agus fuair dinéir áling bhí mil seo go going agus cocktail is gachrod bhí sé go híoming ar fad agus deirtear go bhfuil an bia an seo có-áling densca so beag mé ag taspáint an biadíomh comá gan áras. Cear golóir gach éine chunas atá sibh. Bhí lá 6 sa múl a going go dtíanais. Cén tamana sé tá sé ó ní sé seomach go hád. Sé seomach go hád. Bheithe chuna trí. Chuna trí. Agus níl éadród, really, déite a going go dtí go fóil. Juice, bhí bricfásta, sais brunch even galore going agus bhí sé sin go háling. Agus an sin, bheartíomar chun dul chuig an sanóte, tuis go raibh sé anna part ar man lei. Ach an sin, hamánammar gur cúpla sanóte agus lads bhí siad có-costasach. Anna cuid níos mó costasí ná na sanótés atá I Valladolid nó Cancún nó aon áit eile. Agus cad é an ceann is sira, bhí sé gácéad anna. Gácéad sin €10 an duine. Agus níor éag siad có-úntaach comma. Ceapan go bhfuil Tulum anna costasach ach gan réasún chun a bheith costasach. Chun an níor na rá. Agus tá is gom gurbh seo an céad lán an seo ach níl míad in rá leis an áit go fóil caithníad rá. Ní ceapan go bhfuil sé cósábháilte nó na háisina eile. Agus beidir go raibh sé sin tus go bhfuil sé có-trosaitheoirí. Ó tá duine ag ddridim díreach inis. No gracias. Tá gach aine ag iarraidh rud a dhial an town ar fad. Sin an taon rud ráidíomh mátá sé bheith teacht an seo. So an sin, bhí sé inting a going dul chuig fothraigh maigig eile atá sa bhaile níos mó ná níos lú agus nuair a tháinig go dtí an bóthir tháinig adequate fear amach na trórtha agus bhí siad ag seasamh os cór an tlúisteáin agus ní raibh siad ag boga in éachar agus bhí sé 6 ganrúil chun an iarna rá bhí siad like tarlam agus just an omarcha a bhí ann agus ní raibh actually in ann dul tríd tuis go raibh an omarcha daoine an sin agus greibh siad a chuir seach mór uring. So bheartíomar chun é sin a scriosa agus té an seo go dtí an trá. Ach féach ar an trá. Seo é an trá cuiblí na cín príomháideach tá siad có-costasach sais club trá atá a gceist. So tá an ceann seo saoirneasca ach tá an parcáil €10 có-costasach de Mexico. Agus mar ecan tú tá an trá sais ash. Níl sé go hála. Down. Tá isce down agus tunta down ann. Ní málam. Ancuid famine fresh. Ancuid famine, like tá an galamh ceart golóir tá sé bán ach ní éan sé go má níl aine ag snáb agus inis tá míad I mílin nó café éigen leis ar ggócadáis agus cúplaráid liomad cúplaráid eile. Just ag si an seo agus níl is a going cadíon míad don láir fad mar níl aon rud
Saor na déanamh I Tulum an marach be míid ag déanamh tros le cénta. Chun ar géad lá an seo Tulum a chur agriach, tá míid ag fáil cerveza, beorígant agus ag féchant ar lína gréine ar Nordáin. Sláinte agus cí mé mórach sibh. An céad lá eile thumáinimir trochanóméid ó thuaig chun tros príomhádach snorkelú a dhéanamh in Acumal. Bhí preis anréisiúnta air le €45 an duine. Tá sé sa bháilta dus na hanmhaithe comá toisc go caiigh tú achar 5 méadar ar a laiad a chamád uatha. Ina cheanta sin tá cosc ar ongagréine tos go ndéanann sé do máiste don choiréil. Well, Sarah, cad a ceatú faoin snorkeláil. An scá tá mé cuioine águs an downer. Bhí cuioine. Bhí sé th bar den scá fégur in isce sin. Agus chunig go mar anna cuid an bhí comá. Chunig go mar iasc agus na tartar, stingray, cad eile chunig mar cad a ceatú eile. Or dog suas, or dog suas, ní léon ghaeilge néachar ag eile bocht. Ach yeah, dochreite lads, bhfuilling é cínta má tá sé bheith teacht go Tulum tar an seo go Acumal. Agus Faigh, ní léon famine ar an trá seo, tá sé ferfa. Agus inis tá trá príomhádach seo a gcuin don lá, so tá míid chun ar scíligint agus níos mó snáb a dhéanamh. Seo é an saol chalíní is buchalaí, deoch mór trá taobhir dúing, Sarah fiád. Agus tá goáling a going níl míad an chur ális don céadúir ar an dros seo. Bhí sé 9 céim is fithe ar maidin, so déirhin go sé na trucha íseal inis, so níl sé ró gan an éachar. Agus tá míad ag tógáil ar cuairt ama an seo ag an trá seo. Agus Tulum. Níl tú có donna, well Acumal, ach níl tú có donna an éachar. Ceann duine nithe a bearlam I Tulum ná cé có congrach donna fothraigh mágach ina bhfuil sé. Ar an slí idir Valladolid agus Tulum thugur mar cuairt ar Coba. Well, tá míad díreacht éis seo an seo go Coba, so seo fothraigh mágach eile atá I gceist idir Valladolid agus Tulum agus Faigh. Pyramid eile atá I gceist ba cúpla pyramid struchtúr de hais éigent agus ní éachann sé có ferfa ná Chichen Itza, tá sé sais níl an míad ibre sin déanta ar ach is málam sin tá sé sais fián an seo agus fécann sé códeas agus sean. Aber sé mar cadé Tá sé dochreaite. Déirhin go raibh an cluiche bháigig imirthe an seo comá tuis go bhfuil na cool cáil an cead eile na cool sin going an seo comá an cluiche nuair a bharíoch an captain just na bhútóirí. Tá mé ag cur ális in nómh. Tá sé seacht fan géad is trucha in nómh. Ní éachann sé cosúla sin mar tá 6 scamal sa spéir ach tá sé cóthe agus cófluch. Tá nóga fan géad fluch san air in nómh comá, so tá míad just báise. Tá anna cuid siúlóid ag buint leis an áit seo. Tá míad ag siúl timpeall na háise dúrach rud éigent faoi 2 kilométer agus tá anna cuid taxi agus mar sinnte. No, gracias. Taxi. Timpeall na háite ach tá míad ag siúl
tuis go bhfuil gwe ann orinthe. Gwe te ach fós gwe. Agus tá an siúil go deas fíor áling leis na crín agus mar sin de. Tá tú an nádúir clostáil na héan difriúla agus mar sin de. Is socha go bhfuil dúánála timpeallacht a comá. De réir dalibh sé seo an áit a raibh na máigig ag fécint na réaltaí agus an grian agus an geala chun an féilire a dhéanamh. Tuis go raibh siad gafa le réalt ó líocht. Mar ecin sibh tá sé 6 ord níos iarda ná éon rud eile go bhacamíd go fóil. Seo díobh an phríomh pyramid. Tá sé anna ord fad. Agus deirtear gur féidir leat drapadúireachta dhéanamh go dtí an fandéim, go dtí ganú 3 bliain ó shin, ach ní ceapan go aon tíam le sin an éalcar. Tuis gur féidir leat damáiste a dhéanamh agus tá sé áling mar atá, níl fánar aon damáiste a dhéanamh an éalcar. Agus comála sin Féigean sé beag gáín John Sherrock ach deirtear go bhfuil na roiachna ón bar go híoming agus gur féidir leat a eáil a gur 3 kilometr timpeall na háite. So bheoch sin san nual ach ag an aim céine tá sé fertha mar tá. Ina dhéag cúmar go san nóta tú ha, an san nóta a bearlam sa ceantar fad. Bhí na héal cuisna agus na héal cuinal do creta. Tá frog sa leras. Sin an bheith. Díobh gach aine lá eile agus tros le eile. I nuamh táimid 5 nóméid is fethe ó heasta Tulum agus táimid I reserve biosphere as béarla 6 in áit a bhfuil cuéinú cóthíal I gceist agus tá sé go híoming fad. Táimid ag fécint fothraigh máigig eile darb an mhian. Agus tá siad taobh hir dom an seo, neadar bhfuil sibh in éis sin a eáil go fóil ach beimid ag siúil tríthe a cúpla nóméid aon nós. Agus comála sin, sé an áit cuainethe seo an áit cuainecháin is mó sa stáit seo cuinteanna rú. Tá sé 5,800,000 hectar agus tá lagoon ann, tá lochana de hais éigen, mangrovenna, nadidir cadé sé as gaeilge. Anna cuid anmhatha, ploundí, so pimid ag fécint timpeall na háite. No, thosaigh an áit seo mar áit cuainethe I 1986 agus sian can ceapam sian can an tanam atá agus sa teanga máigig, cílíonn sé sin slí isteach go dtí an spéir. Tá an teanga anna difriúil in Spáis agus tá sé ngacáid an seo I Quintana Roo. So inis táimid ag dridim leis na fothraigh. Thosaigh an siomh seo mhian sa bhliain 300 roimh Christ agus ba chathair anháach thart 250 AD. Agus an sin thart 600 AD ní raibh aine an seo a hiile bhí sé ag dul I laiad ach ina dhéag sé sin tógach níos mó a ríis sa bhliain 1250 agus thóg sé sin 300 bliain. Agus bhí an áit seo fós an seo nuair a tháinig na Spáinnig an seo sa 6 hísteig. Feictar dom aon nós nóir tháinig na Spáinnig an seo agus bhí na máigig fós an seo go dtí an 9 hísteig fiú agus gur chathair máigig seo le níos mó ná 1000 bliain, 1000 go le in our era. Tá 10 pyramid san áramh in san complex nu an áit seo. Agus tháinig na maigach le chéile an seo chun calóra a bheith có nu achtraí anna háach den phobal. An stíl atá ag na Ferganmh seo tugtar an tanam Costa Oriental ortha nó an stíl a bhuiin leis an ggósta iarthar an seo. Agus 1000 bliain ó shin bhí an Ferganmh seo gurm. Saola é sin mar tá sé go háling mar atá ach bhí sé gurm agus deirtear go bhfuil piasa gurm fága ach nílam se in ann eáil in nuamh ar aon nós. Seo an pyramid is mó an seo.
Tá sé anna ard fad, agus deirtar gur bé an pyramid is irde sa lár chósta an seo in Quintana Roo. Tá sé 7 méidir déag fad, agus tugtar an tanam an Caisleán nó El Castillo Tógach na structúrí seo idir 12 agus 15 AD, agus thóg sé hart 300 bliain chun iad a dhéanamh i gceart mar seo. Tá an áit seo cóciún. Is muidna na haon daoine an seo. Có fada is bhfuil is a gcuir é nos. Agus táimid I lár an jungle. Cá sé jungle. Bheadh na crín go léir. Déir hin go bhfuil siad có sean comá. Tugtar an tanam Sac Bay an cosán seo, agus cílíonn Sac Bay cosán bán sa teanga Mágach Yucatec an ceannatá siúil sa fort seo de Quintana Roo. Cílíonn sé sin gfuil cosán idir na fothraigh nó ón sibhialtacht amháin nó baile amháin go baile eile. An cosán seo tógach leis na máigig. So tá sé anna chean, agus is féidirling é sin a eáil comá tuis go bhfuil préab na green ag teacht amach as an cosán, agus tá sé 6 dechar chun a bheith siúil, so tá chun fécint an talmhanis agus gan a bheith fécint an camera, mar ní bhá lam a bheith ag titim. Táimid chun an túir seo a dreacha a níis, tá sé 6 sean déirthing ach ceapan go mbeidh roimh an bheith ón bar, so feich míad níos. Táimid ag an bar! Woo! Rinne tú Sarah! Rinne tú Emma agus Eva! Go léir an seo. Woo! Níl sé có ard ach tá sé just fécinn sé don séir ach tá na staire cún. Anna cún an san. Maithú a cálíd. Téann sé Slán. síos. Dí an talamh Sarah. Dí an talamh. Cling mé siú. Tá na roimh an docreta an seo. Tá loch saolann siad agus tá an isca go híoming. Agus deirtear go bhfuil crogal agus iadidir cadéile a cúpla an bhí arénos is seach an sin. Bhí an deise going bád a thógáil amach an loch agus na canálacha a thóg na máigig a eáil, ach bhí sé €50 an duine. Rinne mar achtra anna cosú leis I riail agartos, agus bhí sé €50 idir an chathair a going, so bhar tíomar nóir fiú é. In onadéis sin, thumánamar go lár an dofair chun dul chuig san nóta oscailta. Ba an cálíd! Tá imar ar na bóthir. Seo é sa Nota Corazón del Paraíso. Bhí sé ag gro crí. Creid na máigig go raibh sa nótas ina gheata chuig an domhan thíos. Bhí sé éasca eáil conas, mar bhí an sa nótas seo thar a bheith dain, agus bhí sé lán de íosc comá. Ceart glóir gacíine, seo é ar níthe déirnach an seo I Tulum, agus tá cúpla smaoinemh agam tar éis mo chéire lá an seo.
Dús, bhí sais úna faoi Tulum, bhí is agam go raibh sé sais spiradála, lán de hippie, agus bhí is agam go raibh sé lán de daoine atá ag fáníocht, go digitach, agus daoine míon ag déanamh físina cosúlam féin. Ach, ní raibh is agam cé có costasach in a raibh sé. Agus tuisc nach raibh ag súla sin, bhí sais díomáram na cuid praisana, agus mar sin de go háirithe in aice leis an tro. Agus píos a cuairdíobh má tá sibh ag teacht an seo go Tulum, bí réig dus na praisana, tá sé a bhd níos costasí ná Cancún, ach is fiú é go háirithe má tá tú ag fanacht an seo i lár na cathrach. So Tulum Pueblo nó an cathair í féin, tá sé go hálainn. Tá anna cuid trosóthirí an seo, tá mé ima sí faoi láthair ima óstáin íomhing atá anna réasúnta ar fad. Tá an bia cuiso cosú leis an mhaile, ach tá sé fós níos lú ná an baile, agus caith mé rá go bhfuil an bia céad fan géad tá sé go híomhing. Tá meascán ann idir áitina le brunch, áitina nua aimsire, tá ann dus na trosaitheoirí. Ach tá an bia sin, bia veganach agus mar sin de tá sé dens go hálainn ar fad. Agus ar an lámh eile an sin tá áitina anna áitiúil an seo, agus bhí béla íomhing a going in áit anna áitiúil, agus bhí mar in RC leis an daoine áitiúla, ní raibh leabhartha ach an Spáis, agus bhí tacos go hálainn ar fad. Na tacos is fearr déirthing go dtíanais a going, agus bhí sé cócó séir. So tá meascán ann idir na daoine áitiúla agus na praisana sin, agus na rudaí, na ferganmh, agus na bíalainn, na heachtraí atá ar siúil dus na trosaitheoirí. Agus tá is agam go bhfuil gach mar seo chun an iarna rá, ach feictear sé a bhd níos mó an seo i Tulum. Déirthing go bhfuil Tulum anna bha mar áit lárnach, mar tá anna cuid rudí timpeall Tulum, agus is fiú dul amach tá an glúiseán a going tá an táiring, agus fiú é dul amach a nómhí mar an mhian, agus bhí sé sin den céad sá ní raibh aine eile timpeall na háise chun an iarna rá, agus a néomhíar mar an agam. Bhí beagání níos mó trosaitheoirí an sin, ach bhí sé fós go hálainn ar fad. Má tá tú ag teacht an seo chun scial ligand, agus mana bhfuil tú ar búséid díon is áit fearfa é Tulum dit. So amárach, tá míad ag dul tharnais go Cancún a rís, agus be míad ag tuairt cuairte de Playa del Carmen. So go dtí an céad áit eile, slán go fóil. Dia cuairt, a dhéine yoga. Seo é cos. Seo me se. Give me taréis an chuna atá tú fáis. Tá bhíse thbhair chuil tá tú féin. Ooh, wait, no, I was shaking it. Circa san áit. Féach ar an green, tá sí go leaba.